Emva kokuchitha iveki besesuthwini ngoku bamkelwa ngamaqela karhulumente ohlukahlukeneyo begqogqwa indlebe ngento elindeleke kubo nanjengoko bengenile ebudodeni. Umasipala waseMnquma uqalise liphulo nyakenye ngokubona iziganeko zokutshintsha-tshintsha kwezimilo xa bebuya esuthwini. Eyona nto ke ingamandla ibisenzeka yintoba bekujikeleza i-stakeholders kunye neenkosi ziyoqinisekisa intoba olu siko lokwaluka lenzeka ngendlela. Kaloku xa abantwana bebuya besuka esuthwini besiya ebudodeni, ininzi into efuna beyifundile. Ininzi ukuziphatha ke ngoku, not uziphatha apha ekhayeni qha, nangaphandle kwekhaya. Amaqela aquka isebe lezempilo, elezemfundo, amapolisa nemibutho ezimeleyo batshintshiselene ngeqonga benika imfundiso abathi zijolise ekubeni aba bantwana baziguzule kwizenzo ezigwenxa. Ndikhuphe i-3.5 engcibini. Kwabe kuza kwenziwa yonke into kuyo ngela xesha iya ibheka phaa. Kufika imini ke ngoku yokojisa, ndakhupha inkabi yegusha nebhotile ezimbini zebranti. Iintetho eziwe phezu kweentloko zala madodana zingenile ezindlebeni zawo. Xa usenzela uba abayindoda kubalulekile into yoba utshintshe, ubonakalise abazalini bakho, ube nembeko, wenze yonke into ekuthiwa uyenze. Ungathi soyindoda uthi hayi ndim indoda apha ekhaya ngoku kufuneke ndenze into ethandwa yim. Lo msitho uza kusingathwa minyaka le uqinisekisa ukuba uyaphela umkhwa wokusweleka kwabakhwetha namadoda angomso alulutho ekuhlaleni ukuphelisa ulwaphulo-mthetho. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGcuwa, eMpuma Koloni.